Ini habis dibuka dari dosnya kosong. Di dalamnya itu ada remote, nggak ada remote-nya, chargernya. Jadi mungkin sesuai buku petunjuk. Jadi colokin nih belakangnya, colokin. Ini saya pakai air 300 ml, air mateng. Ini botolnya aja yang 300 ml ini. Udah campur esense buat ngetes aja nyala nggak. Ini kan disuruh ngecet, nggak nyala, timernya juga nggak nyala. Kalau dilihat di buku panduannya itu ada remote-nya. Ada remote-nya, udah sesuai prosedurnya. Nggak mau dia di troubleshooting, aku lihat juga nggak ada yang gejala-gejalanya, cuman pakai remote. Di YouTube itu cuman pencetannya 2. Ini ya, bunyinya cuman gini itu aja.